Nah, kaulâ bân sampèyan ghi' ta' wukuf mangkèn. Mangkana kaulâ mènta tolong ka panjhennengngan, marèna man-palèman, bâktona palèman, sè ghi' ta' wukuf Arafah pèra' ghun panjhennengngan ka'dinto umroh, jhâ' ghi' jimè ajhi. Dhâggi' mon ta' èolok ajhi, pas ta' atolè. Nolèsè napa mbiyan, kayo? Artina nolèsè kèng bâdâ semma' ghâllu sè kèdhing. Èkèdhing marèna. Tako' ètemmo mbiyan, èngghi. Nolèsè sèra. Tèkol hati ke hati dhâggi' kan. Nèka sè bukti jodoh, can, kayo. Èngghi, dhâddhi sè ta' andi' jodoh. Terparèng mangghi jodoh polè. Mon sè andi' polè. Boy, mon sè andi', ta' ollè andi' polè. Ada dua sampèyan ka'dinto indikator sampèyan ètarèma atau tidak diterimanya umrohna sampèyan. Napa? Èngghi ka'dinto. It'amut ta'am. Kaulâ atanya ka sampèyan, nèka tolong di-syuting, nèka, syuting, syuting. Pelayanan kami sampèyan puas napa bhunten? Saè napa bhunten? Kita sudah sampai di Jabal Rahmah ya. Setelah kurang lebih 30 menit dari perjalanan dari Mekah menuju 30 menit, dan itu jemaah sudah ada yang ke atas duluan. Jemaah di sini sebanyak 814 jemaah, dan sebagian di sini oleh beliau Kiai Haji Muslatnan disuruh kumpul dulu. Itu yang suka selfie-selfie sudah berangkat duluan. Oke. Kita mau ke mana ini, Pak Ji? Kita mau ke Jabal Rahmah. Jadi, di sinilah tempatnya para jamaah haji semua negara berkumpul di Arafah. Ini kalau bukan musim haji, memang sepi seperti ini, Pak Ji? Memang sepi seperti ini. Dikhususkan untuk musim haji, wukuf Arafah. Iya, iya. Jadi semua negara punya camp masing-masing, termasuk Indonesia, Cina, itu punya camp masing-masing. Dan lain-lain. Jadi di sini ramainya hanya musim haji. Ya. Memang dikhususkan untuk wukuf. Siap. Termasuk rukun-rukun haji atau wajib haji ini, Pak Ji, untuk ke Arafah ini? Ini wajib haji. Wajib haji, ya. Wajib haji. Nah, salah satu wajib hajinya adalah wukuf Arafah. Mantap. Terima kasih, Pak Ji, penjelasannya. Dengan Pak Ji siapa? Sasmito. Sasmito. Mantap, semangat. Oke, teman-teman, itu saja tadi penjelasan dari Pak Haji Sasmito tentang lokasi yang ada di Jabal Rahmah ini. Kita berkumpul di sana, teman-teman. Kalèbun pakong napa bhâjâng? Korang ngene. Bhâjâng ka Mugri. Oke, siap. Ka Mugri pola. Nah, siap, siap. Kita berkumpul di sini. Mengalami. Yo, nolès, Jan. Nolès napa mbiyan, kayo? Artina nolèsè kèng bâdâ semma' ghâllu sè kèdhing. Èkèdhing marèna. Tako' ètemmo mbiyan, èngghi. Nolès sèra. Tèkol hati ke hati dhâggi'. Nèka sè bukti jodoh, Jan, kayo. Èngghi, dhâddhi sè ta' andi' jodoh. Terparèng mangghi jodoh polè. Mon sè andi' polè. Boy, mon sè andi', ta' ollè andi' polè. Aduh, èlè arè abdhina ka'dinto. Dhâggi' jatah ta' kalowar ka'dinto abdhina. Oke. Cipat Hor ka'dinto sè viral, kamma Cipat Hor. Manabi TikTok Cipat Hor viral ka'dinto. Abdhina ghi' ta' ollè mamaso' abdhina. Ya Allah. Mengalami perpanasan ya. Nunggu ta', saè ta'. Saè. Mana ta', ta' ngibâ kacamata buk sholat ta'. Jo, jo, enggak, ta'. Nah, bânnè kaloppaè ta' andi' ta'. Oke, berlanjut teman-teman. Sambil nunggu jamaah yang lain. Baru kali ini beliau memakai kacamata. Kelihatan muda 10 tahun, gitu. Oke. Oke, oke. Alhamdulillah bisa berkumpul di sini. Apa, Ji? Acara arè bâdâ kangkong. Arè bâdâ kangkong. Dâ' cellep-cellep rowa, Ji, ombâdâ, Ji. Emma, Ji. Iyâ, pokokna sè ta' madhâghâ rowa. Heeh, siap. Sehat, kèng, bân. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد. Ngèrèng, sebelum rangkaian acara di siang hari semakin kita mulai, kita membaca pembacaan Suratul Fatihah. Semoga apa yang telah kita lakukan dan yang akan kita lakukan berupa ibadah, baik ibadah mahdhah maupun ibadah ghairi mahdhah, ka'dinto malar moghâ ghânjhârânna, malar moghâ sareng ajunanèpon Allah èpasamporna'a. Bân bângaseppo dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ampon adhingghâl omor, malar moghâ èpamèlowa ghânjhârânna. Bân tarètan kaulâ bân ajunan, to-poto kaulâ ajunan sè ghi' ta' dâpa' malar moghâ èparèngana dhuli dâpa'. Sè noro' umroh è kaberangkatan bulân bân taon samangkèn, malar moghâ bânnè namong bisa umroh, tapè jhughân bisa alaksana'aghi ibadah haji. Amin. Bânnè namong napa' tilas sejarah di tempat ini, tapi juga kita bisa wukuf di tempat ini. بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Untuk selanjutnya, ngèrèng pèrengngaghi sakejjhâ' pamaosan lantunan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Sakonè' panjhennengngan jhâ' ru-kaburu, la para' molèya. Dumalem, mangkèn arè Rebbhu, Kemmis, Jum'at sè kaberangkatan tanggal 6 sudah mau pulang. Dhâddhi sampèyan jhâ' ru-kaburu. Tèghâl kala' nang-tennang dhimèn pembacaan suci Al-Qur'an. Setelah ka'dinto, ayat yang dibaca sebentar lagi akan saya jelaskan berkenaan dengan napak tilas sejarah di tempat ini. Kepada Al Ustadz Arif kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما، وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. Mator sakalangkong atas pembacaan ayat suci Al-Qur'an sè maos ghi' bhuru. Ngèrèng agak merapat sakonè'. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, di dalam beberapa sejarah sè bâdhân kaulâ maos, tapè dhân kaulâ nukila pendapat satu seorang ulama, satu orang ulama, asmana Ibnu Katsir. Al-Hafidz Ibnu Katsir menjelaskan, è nalèkana Nabi Adam alaihi salatu wassalam sareng rajina Bunda Hawa èpatoron dâri sowarghâ, maka Nabi Adam itu diturunkan di Ardil Hindi, bâdâ neng Indi, bâdâ neng India. Sedangkan Bunda Hawa ka'dinto bâdâ è Jeddah, sehingga Jeddah èkoca' Jiddah. Jiddah itu adalah jaddah. Jaddah itu adalah embah putri, embah binè'. Dhâddhi, embu'en kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èpatoron bâdâ neng è Jeddah. Dalam satu kitab, Tanbihul Ghafilin, dijelaskan, pernah suatu ketika Nabi Adam alaihi salatu wassalam ka'dinto merasa iri kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata beliau? "Nyaman dhâddhi ummatta Muhammad, ta' padâ bân engko'. Engko' lambâ' ghi' bâktona ta' andi' sala bâdâ neng è sowarghâ. Engko' rèya èpakalambhiyân bân Allah, tang binè èpakalambhiyân bân Allah. Tapè tarnyata engko' nalèkana andi' sala sakonè' dâ' ka ajunanèpon Allah, engko' èbângkangè. Ummatta Nabi Muhammad tabhâligghâ. Alako dhusa abângkang, marè alako dhusa akalambhiyân." Dhâbuna Nabi Adam alaihi salatu wassalam, "Saya itu dulu ketika tidak punya kesalahan kepada Allah, kaulâ panèka apolong wân-duwânan bân binè kaulâ. Tapi ketika saya punya kesalahan, kaulâ nèka èpèsa. Sè kaulâ panèka èpatoron neng India, sè rajhi kaulâ panèka èpatoron neng Jeddah." Coba bayangkan, dari India bâdâ Jeddah, èpèsa gara-gara satu kesalahan, dan itu pun bukan dosa. Karena Nabi Adam adalah nabi yang maksum, dijaga untuk berbuat dosa. Sedangkan Nabi Adam alaihi salatu wassalam ka'dinto, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, pas adhâbu, sedangkan ummatta Nabi Muhammad nyaman. Alako dhusa ta' èpèsa bân kaluwargana. Tapè mon engko' èpèsa. Terus kemudian yang ketiga, nyaman dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Engko' bilân bâdâ neng è sowarghâ, tapè andi' kasala'an, engko' èpakalowar dâri sowarghâ. Tapè ommatta Nabi Muhammad andi' kasala'an bâdâ è sowarghâ, bâdâ è lowar sowarghâ, tapè ketika bertaubat akan masuk surga. Kemuliaan, maziyah yang diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâri ka'dinto dân kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn sè pèra' ghun Nabi kalambhi mapan aghâ' panèka. Theng-maghântheng aghâ' panèka. Kaulâ bân panjhennengngan sampè' akacamataan, din-raddhin, theng-ghântheng aghâ' panèka. Anèka, alhamdulillah, ibadah sambil lalu traveling. Ibadah kaulâ bân sampèyan sambil lalu tamasya. Marèna pas negghu' pulpen, pas ongghâ ka attas, ètolès nyamana, sè lakè' sè binè' malè ta' apèsa. Kèng sampè' bân ca-kanca gaèt dhâng-kadhâng, sènga' mon lakèna ongghâ ka attas sambi toro' tako' bâdâ rèng binè' laèn sè ètolès. Ternyata memang tempat pertemuan dari Nabi Adam sareng Bunda Hawa, ka'dinto mangkèn bâdâ monumen, nyaman monumen Jabal Rahmah. Konon begitu, ya padâ ta' tao. Konon begitu. Tapi yang jelas, kaulâ bân panjhennengngan hadir kepada tempat ka'dinto mènangka napak tilas. Nah, tempat ka'dinto nyaman Arafah. Sè kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' mènabi haji, terhaji kabbhi. Amin. Ka'dinto akan wukuf di Arafah. Sè ka'dimma orèng ka'dinto ampon kalambhina, pèra' ngangghuy kalambhi ihram aghâ' panèka, la ta' mandi ta' ponapa. Maka kemudian ka'dinto Allah mengumpulkan para malaikat pas adhâbu, "Lihat umatku itu, sudah tidak mandi. Wa' la ta' asoroè, satèya ngadhep padâ ka engko' kabbhi. Buktèyaghi, ya, saksè'è kabbhi, bi' engko' èsapora dhusana." Amin. Sè awuku. Sè awuku. Mala Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani neng dalam sèttong kètab, Labbaik Allahumma Labbaik, menjelaskan ada pendapat salah satu ulama adalah, barang siapa yang masih punya keraguan tidak akan diampuni dosanya pada waktu wukuf di Arafah, ka'dinto jâèpon merupakan dosa besar. Nah, kaulâ bân sampèyan ghi' ta' wukuf mangkèn. Mangkana kaulâ mènta tolong ka panjhennengngan, marèna man-palèman, bâktona palèman, sè ghi' ta' wukuf Arafah pèra' ghun panjhennengngan ka'dinto umroh, jhâ' ghi' jhi-majhi. Dhâggi' mon ta' èolok hajji, pas ta' atolè. Sampèyan belum masih, belum. Sampèyan ghun umroh. Tapi umroh itu adalah panggilan dari Allah. Panggilan dari Allah. Jadi ada yang menjelaskan bahwa orang yang melaksanakan ibadah umroh ka'dinto namong traveling, tidak. Tidak, itu adalah panggilan dari Allah. Jadi, jhâ' sakèng ta' èpanggil, ndak bisa. Nah, bagaimana, apa ada kesempatan untuk ada dibuka pintu taubat? Bâ' èsapora'a dhusana kaulâ bân panjhennengngan. Panjhennengngan mangkèn ka'dinto pong-pong ghi' bâdâ è Mekkah, korang 2 arè. Bagi yang keberangkatan tanggal 6, korang 2 arè panjhennengngan. Pergunakan. Pergunakan. Mau umroh terus, monggo silahkan. Walaupun masih ada khilafiyah di antara ulama, bagaimana hukum tikrarul umroh, mengulang-ulang umroh. Diulang malolo. Apa benar ada itu dalilnya? Ulama kita menjelaskan ada. Kenapa? Al-umratu ilal umrati kaffaratun lima bainahuma. Dari hadis ka'dinto para rabu diperbolehkan mengulang-ulang umroh. Walaupun ada sebagian pengikut Imam Malik, kan itu yang menjelaskan tidak ada hukumnya. Tiga lampon, sè penting sampèyan ghulâ bân sampèyan ka'dinto ibadah. Mau sholat berjamaah terus di sana, monggo, ta' umroh. Sè penting umroh sè pertama lastarè, mau sholat berjamaah, ya torèn. Panjhennengngan ghân ngoladhi Ka'bah. Ngoladhi Ka'bah, ka'dinto ampon ibadah. Ngoladhi Ka'bah, panjhennengngan ampon ibadah. Bahkan ngoladhi Ka'bah panjhennengngan ka'dinto du'ana mustajab. Ketika sampeyan melihat Ka'bah, berdoa apa saja, mustajab. Mustajab. Maka dari ka'dinto panjhennengngan pergunakan kesempatan ini. Yang hari ini sakit tidak mau umroh, silakan, tidak ada masalah. Sè penting pergunakan. Karena ta' langkong nyo'on sapora, ghânjhârânna rajâ talèbât rajâ, sampè' 100.000. Tapè dhâbuna ulama, ngastètè makè jhubâ'ân 100.000. Sampèyan arasanan orèng, berarti rasanna sampèyan ka'dinto lebbi jhubâ' katèmbhâng 100.000 arasanan bâdâ è Madhurâ. Sampèyan amoso lebbi sara tèmbhâng 100.000 arasanan bâdâ è Madhurâ. Dhâddhi, jhâ' pèra' ghun endâ' ka ghânjhârânna malolo, tapè kodhu endâ' sampèyan ka resikonya. Jadi, memang pahalanya besar, tapi juga resikonya juga besar. Ada yang perlu saya pemberitahuan dâ' ka panjhennengngan. Apa yang harus sampèyan lakukan ketika dâpa' ka compo' dhâggi'? Ta' langkong, nèka perhatikan, nèka sekaligus ghulâ penanggung jawab, marèn sakejjhâ' aghi' akan dijelaskan oleh Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud sebagai penyempurna, dan ghulâ mator. Jangan sampè' arasanan, satarètanan, satatangghâ'ân, sampèyan sè 800 panèka kabbhi satarètanan. Sènga' jhâ' arasanan, engko' andi' kanca nèng è kamar engko' begitu-begitu. Tutup itu semua. Siap, ènggi? Siap. Karena sampèyan ka'dinto berarti mènabi mokka' lokana kancana, berarti mokka' lokana dhibi'. Sèttong. Sè nomer dua, ada dua sampèyan ka'dinto indikator sampèyan ètarèma atau tidak diterimanya umrohna sampèyan. Napa? Èngghi ka'dinto. It'amut ta'am, wa thibul kalam, thibul kalam, wa it'amut ta'am. Dhâbuna sajân bhâghus, orèngnga sajân lambâ'. Dhâbuna sajân bhâghus. Pas orèng nèngghâna sajân lambâ'. Lambâ' secara tenaga maupun lambâ' secara materi. Bilâ sampèyan palèman marèn jân lambâ', dhâbuna sajân saè, berarti umrohna sampèyan ètarèma, insyaallah. Tapè bilâ kabhâligghâ, èngghi ampon wâb-jâwâb dhibi'. Èngghi? Pon wâb-jâwâb dhibi'. Tèghâl, ta' osa alè-tolè ka pasèra tatangghâna bân pasèra ka'dinto amal-amalla. Tèghâl ta' osa. Ka'dinto ampon bâdâ bâgi'na bi'-dhibi' sèbâng. Kèng ghulâ berharap sè 800 sakèyan ètarèma sèttong, dhâr ètarèma kabbhi. Amin. Mandhâr ètarèma kabbhi. Mandhâr ètarèma kabbhi. Mandhâr ètarèma kabbhi. Mandhâr ètarèma kabbhi. Bân malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan dhâr èsapora dhusana. Amin. Dhâr èsapora dhusana. Saya mengucapkan ribuan terima kasih atas solidda sampèyan, kompakka sampèyan, bagus dari pengurus, kaulâ cè' sakalangkongnga, terutama ka Pak Habaib, ka'dinto cè' sakalangkongnga, bân panjhennengngan ternyata alhamdulillah telah menjadi jamaah mandiri. Lepas dur nyolodur. Artèna la ta' tao mècè' lip, lampah mèpècè'. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dhâr andi' lip dâpa' ka Madhurâ. Dhâr andi' lip dâpa' ka Madhurâ. Lipstik, lipstik, lipstik. Dhâddhi, ta' langkong. Ka'dinto, dhân kaulâ, bhunga, bhunga, dur nyolodur. Kaulâ bhunga. Jhâ' pon dhân kaulâ, ini apa harus dibimbing terus? Ternyata tidak. Mandiri betul sampèyan. Dhâddhi sè ta' tao ka Mekkah sakalè, sè ta' tao ka mana, Allah, pas dur nyolodur. Bahasana sampèyan makè la ta' tao bahasa Arab sama sakalè. Masya Allah, la temmo ollè ko' ajâm, la temmo ollè panèka. Ternyata luar biasa sampèyan, bahasanya banyak perkembangan. Walaupun bahasa Bui. Ternyata bahasa Bui itu lebih canggih daripada bahasa apapun. Dhâggi' sampèyan carèta nèka'na bhâi dâpa' ka compo'. Acarèta sè gar-logar, co-loco napa nèka, mon. Dhâddhi sampèyan jhâ' bân ta' langkong, bilâ dâpa' dâ' ka Mekka, maaf, bilâ dâpa' ka Madhurâ, sampèyan jhâ' ko'-nako' orèng sè berangkat. Aduh, Allah, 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 lesso, lesso, lesso. Ta' langkong, orèng odi' nèng è dhunnya nèka bâdâ è kamma bhâi. Habib Abdul Qadir bân Musleh panèka penceramah. Bânnya' onjhângan, lesso. Ada onjhângan, lesso. Dhâddhi bânnya' onjhângan, lesso. Ada onjhângan, sajân lessowan polè. Dhâddhi, artèna odi' pajhât lesso. Bâdâ è man-kamman pajhât lesso. Dhâddhi, panjhennengngan sapanèka, ghulâ nèka matè èberri' hotel sè semma'. Èngghi mon hotel sè semma', ghulâ ghun karè ajâwâb sèttong, "Wani piro?" Iya. Èngghi wani piro? Dhâddhi, kassa' pon sesuai dengan budget sampèyan sè nèng 31. Ghi ghâruwa pon. Ghi ghâruwa, ghi. Tapè, masya Allah, pangakanan. Alhamdulillah. Nyango ka hotel. Nyango, nyango. Alhamdulillah, ya Allah. Can ghulâ ma' res-bârâs ka kabbhi sampè'. Dhâddhi padâ orèng, masya Allah. Nèka ghulâ, ghulâ cè' bhungana. Ghulâ atanya ka sampèyan, nèka tolong di-syuting, nèka, syuting, syuting. Pelayanan kami sampèyan puas napa bhunten? Saè napa bhunten? Alhamdulillah, malar moghâ rajâ barokah. Malar moghâ rajâ manfaat. Kepada Al Habib Abdul Qadir bin Said Mahmud. Bâkto kator.